Акӑ ҫитрӗ тӑчӗ ырӑ ҫуркунне, пурне те вӑл чӗнет хӑй ытамне. Чун хӗпӗртет, ах, савӑнать чӗре. Мӗнле аван туйсан ҫур ырлӑхне. Аван-и, хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере пирӗн тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ аннене, Елчӗк районӗнчи Лаҫ Таяпара пурӑнакан Мария Николаевна Морозовӑна савӑк та ырӑ ҫуралнӑ кунпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Хаклӑскерӗм, ҫирӗп сывлӑхлӑ, иксӗлми телейлӗ те вӑй-халлӑ, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫуллӑ пул. Турӑ панӑ кашни кун сана хаклӑ ҫыннӑмӑр савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Юрататпӑр сана, чунтан хисеплетпӗр. Пире, ачусемпе мӑнукусене тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. 1956 ҫулта Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӳскел яш каччипе Ҫӗнӗ Патреккел хӗрӗ ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Пурнӑҫ пурӑнасси урам урлӑ каҫасси мар теҫҫӗ. Мӑшӑрӑн пурнӑҫ ҫулӗ те тип-тикӗс выртман. Мария Николаевна тӑватӑ класс вӗренсе пӗтерсенех фермӑра пӑрусем пӑхнӑ. Атте шерникре тӑрӑшнӑ. Аттепе анне пур йывӑрлӑха пӗрле ҫӗнтерсе ҫичӗ ача, пилӗк ывӑлпа икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Эпир, ачисем, туслӑ та килӗшӳллӗ ҫемьере ҫитӗнме пултарнӑшӑн савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Анне акӑ мартӑн 24-мӗшӗнче 85 ҫул тутарать. Шел, атте ҫак паллӑ куна пирӗнпе пӗрле кӗтсе илеймерӗ. Икӗ ҫул каялла ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Ҫак тӳрленмен суран аннене те чӗре ячӗ. Халӗ вӑл выртсах тӑрать, ҫапах та пурнӑҫа ҫав тери хаклать. Ачисем пурте ырӑ-сывӑ, пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарнӑшӑн ҫӳлти Турра тав тӑвать. Аннене хуҫалӑхра ырми-канми вӑй хунӑшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Ку ҫеҫ те мар, вӑл ача амӑшӗ героини ятпа ҫӳрет. Эпир аннемӗрпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана аннеҫӗм пире ҫуратнӑшӑн, ӑс парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн. Эпир ҫичӗ тӗпренчӗкӳ, вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем хӑҫан та хӑҫан кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Хисеплесе, ыр сунса, ӑшшӑн ыталаса пилӗк ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрешӗсем 13 мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫунса кӗрсе ҫитсессӗн, эп васкатӑп анне сан патна. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, халӑх парса чарарӑм мана. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, халӑх парса тӑрарӑм мана. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Ҫине куҫа куратӑп, эрнере чунӑм каниччен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашла, хӑйӗн ӑстани ман ҫинчен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашла, хӑйӗн ӑстани ман ҫинчен. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Эс мана ҫуратнӑ пурӑнма, телейлӗ савӑнӑҫ курма. Эс телейне таса ҫут хаваслӑха, ман упрас чӗреме Эс телейне таса ҫут хаваслӑха, ман упрас чӗреме Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем тата ӑна хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир сирӗн кӑларӑма савӑнӑҫлӑ та телейлӗ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Ҫак кунсенче Красноармейски районӗнчи Сиреклӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пирӗн хаклӑ та юратнӑ анне Раиса Ивановна Герасимова 75 ҫул тутарчӗ. Раиса Ивановна пирӗн тӗрек, ҫемье ӑшши. Юратнӑ та ырӑ ҫыннӑмӑр. Сана ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, чуну яланах вунҫиччӗре пултӑр. Мӑшӑрӗпе Венедикт Борисовичпа ӗмӗр тӑршшӗпе ултӑ ачине телейлӗ ҫитӗнтерес, ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Ялти хуҫалӑх ферминче ӗҫленӗ. Раиса Ивановнӑн ывӑлӗ Николай Венедиктович Герасимов пушӑ уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Патӑрьел районӗнчи Ульяновкӑра пурӑнакан ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн Александра Терентьеван та ҫуралнӑ кун. Ытарайми ҫынсене саламласа ырӑ сунатпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа киленсе, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Таса шухӑшсемпе кашни ире пуҫлар. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе лайӑххи анчах пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та ҫывӑх ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Пирӗн юрату, ӑшӑлӑх сире малла пурӑнмашкӑн вӑй-хӑват хуштӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавхаланса юрлатӑр. Эпир сире юрататпӑр, эсир пурришӗн савӑнатпӑр. Пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнӑр. Ӑшӑ салампа ҫемьесем пур тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, анне, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, анне, анне, ман пӗртен анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, ҫав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, пулни кӑна пурнӑҫра ҫук ман-ха. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ куллу сӑвайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сасу асамлӑ, сансӑрать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Чи хаклӑ анне. Зинаида Васильевна Смирнова пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Юбилярӑмӑр Шупашкар районӗнчи Панов ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1941 ҫулта ашшӗ вӑрҫа тухса каять те шел, каялла таврӑнаймасть. Амӑшӗ виҫӗ ачине тивӗҫлӗ ҫитӗнтерес тесе ялти хуҫалӑхра ырми-канми вӑй хурать. Зинаида Васильевна хӑй ҫуралнӑ ялта сакӑр класс пӗтерет. Амӑшне пулӑшас тӗллевпе колхоза ӗҫе вырнаҫать. 1954 ҫултан пуҫласа малтан сысна ҫулӗсем ҫитӗнтерекен фермӑра, каярах дояркӑра тӑрӑшать. 1967 ҫулта хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тесе Шупашкарти стройиндустри комбинатне кран ҫинче ӗҫлекен пулас тӗллевпе вӗренме кӗрет. Вӗренсе пӗтерсен мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен иккӗмӗш цехра вӑй хурать. Ӗҫленӗ хушӑра пархатарлӑ вӑй хунӑшӑн тав хучӗсене, хисеп грамотисене илме тивӗҫет. Тӗрлӗ ӑмӑртусенчи малти вырӑнсем йышӑнать. 1960 ҫулта пулас мӑшӑрӗпе Николай Иванович Смирновпа паллашса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Николай Иванович 44-мӗш строительство управлени механизаторӗ пулнӑ. Юратасса та юратнӑ. Купӑс каласа вӑйӑ картисенчи ҫамрӑксене илемлӗ кӗвӗсемпе савӑнтарнӑ. Телейлӗ мӑшӑр хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ. Анчах инкек тени куҫа курӑнса килмест ҫав. 1995 ҫулта Николай Иванович вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Иртнине пӑхсан мӗн чухлӗ ӗмӗтленни, пурнӑҫа кӗртни, ача-пӑча ӳстерни, ӑшӑ йӑва ҫавӑрни, малта вара малашлӑх. Ачисем ҫитӗнсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ Зинаида Васильевнӑн тӑватӑ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсемпе савӑнса, киленсе, йӑпанса пурӑнать юбиляр. Сывлӑх енчен хавшарӗ пулсан та тунсӑхламасть. Хаҫат-журнал вуласа пур хыпара пӗлет, тӗрлӗ кӑларӑмсем пӑхма кӑмӑллать. Зинаида Васильевнӑна ҫак сумлӑ юбилей ӗҫӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Юратнӑ ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хаклӑ тӑванӗсем, кӳршӗсем, кинӗпе кӗрешӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ илемлӗ юрӑпа саламлама васкаҫҫӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Тӗнчери чи ӑсли, чи илемли, чи ачашши анне. Вӑл пире ҫут тӗнче илемне курма пурнӑҫ парать. Ҫунат парса вӑй илме кӑкӑр сӗчӗ ҫитерет. Пирӗн умри йывӑрлӑха хӑй ҫине илет. Пирӗн юратнӑ анне Улатӑр районӗнчи Суйкӑн ялӗнчи Тамара Дмитриевна Пятакова та ҫавӑн пекех ӑшпиллӗ, кӑмӑллӑ, ӗҫчен ҫын. Шӑпи ҫӑмӑлах килмен унӑн. Ҫамрӑклах пурнӑҫ тути-масине туйма тивнӗ. Ольгӑпа Дмитрий Ухинсен ҫемйинче ҫуралнӑ хӗр 15 ҫултах амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫавӑнпа сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах фермӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Кунтах пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Ӗҫчен те хӳхӗм хӗре пӗр ял каччи Николай Ильич тӳрех асӑрханӑ. Каярах вӗсем пӗр ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Анне пире ачисене ура ҫине тӑратассишӗн Искра хуҫалӑхра дояркӑра 33 ҫул ырми-канми тӑрӑшрӗ. Яланах малтисен йышӗнче пычӗ. Тӗрлӗ тав хучӗсене ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫрӗ. Аттепе 46 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Паян та пире май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑшпиллӗ анне, хаклӑ мӑшӑр, юратнӑ асанне, кукамай, ырӑ кӳршӗ Тамара Дмитриевна Пятакова паян хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна юратса, тав туса, ҫак сумлӑ уяв ячӗпе саламласа ҫӑлкуҫ таппи иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм кун-ҫул сӑнатпӑр. Аннеҫӗм, тавах сана пуриншӗн те, малашне те, тӑван килӗшне упраса, пире савӑнтарса пурӑнма пурнӑҫ сана мӗнпур илемне, ҫӳлти Турӑ сывлӑхне парса пытӑр. Чун-чӗререн телей, вӑрӑм кун-ҫул сунса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Николай Ильич, икӗ ывӑлӗ Александр, Юрий, кинӗсем, икӗ хӗрӗ Наталья, Ольга, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӳршӗсем Корзаковсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар. Мӑнаҫлӑ, аслӑ юханшыв пӗчӗк ҫӑлкуҫран пуҫланать. Ҫутӑ телейлӗ пуласлӑх вара пӗчӗк ӗмӗтрен. Ӗмӗтленӗр, туссем, кашни ҫӗнӗ куна ҫӗнӗ ӗмӗтпе пуҫлар. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Енчен те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпани килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.